Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sizawuthetha malunga neKaizer Chiefs. Njengokubana ke iligi siye kupheleni, kunotshintsho ke kumele liyenzeka phakathi ke naturena. Njengoba niyazi ukubana ke kune-players ezininzi eziphelelwe zii-contracts phaa leKaizer Chiefs, kusekho nengxuba kaxaka yabaqeqeshi beKaizer Chiefs ukubana ke ingaba nayo iKaizer Chiefs iza kubathini aba baqeqeshi. Masiqale kumcimbi wabadlali mphulaphuli. Abadlali abaninzi phaa leKaizer Chiefs ke baphelelwe zii-contracts. Abanye ke abafana noGustin Sereno nomcimbi age kubo mhlawumbi ungaqwalaselwa liqela leKaizer Chiefs. Baninzi ke abadlali phaa abangana contract phaa leKaizer Chiefs ephelelweyo apha ke ngoJuni. Akubonakala into okubana ke mhlawumbi iyawuhlengihlengisa kwabo badlali iKaizer Chiefs, ivula ispace ilungise into okubana ke izawufaka abadlali abathile, ngoba kaloku kuyanyanzeleka xa itimu ifuna ukuqhubeleka phambili ibe nabadlali ezokubadenda, ezokubakhupha, ikwazi into okubana ke ivulele abanye abadlali abatsha abazawungena. Asazi ke baphulaphula into okubana ke ingabe yawuzala nkomoni, ngoba kaloku sonke silinde into okubana ke iKaizer Chiefs idize ngaphambili memezela into okubana ngabaphi na abahambayo, ngabaphi nabahlalayo. Kodwa ke indaba ithi kukhona abadlali kumele baphuma phaa ngaphakathi naturena abaphelelwe sisivumelwano sabo phaa neqela ke leKaizer Chiefs. Nomba ke wabacoach ababini beqela leKaizer Chiefs awuducace, kodwa bekuthiwe ke kule veki okanye kwezi veki sizaziqala kuzawunyanzeleka into okubana ke imanagement eKaizer Chiefs izeke ngaphambili nento ephathekayo malunga naba baqeqeshi ababini. Masinizobele ke iKaizer Chiefs indlela eperforme ngayo kule season. Asizubala ke into okubana iyahlala ku-number 3 yaqualifya kwiCAF. Asizuyibala loo nto ngoba khona nto bayingenisileyo ngaphakathi lihlazo itimu engangeKaizer Chiefs okubana ke kuphela isizini ingafanga nto etafileni. iKaizer Chiefs iphume kulantuzana kulala cup kuthiwa yi-Confederation Cup. iKaizer Chiefs ayayithatha ileague. iKaizer Chiefs ayakwazi udefender iNedbank Cup. iKaizer Chiefs yaphuma ku-Carling knockout. iKaizer Chiefs yaphuma ku-Telkom Cup. iKaizer Chiefs baphulaphuli ke ndizayibala ndiyithini nalento, ndizawuthi iKaizer Chiefs ke kule season iikhaphu zonke bezidlalelwa, akho nenye kuthiwa iye yakwazi ukuyifumana. Emveni koko abafana abadala azange baqualifyeke ku-M10 8 abafana abadala kwabona mphulaphuli mandibale. iKaizer Chiefs iphumile kwi-Confederation Cup. iKaizer Chiefs yaphuma ke ayakwazi udefend iNedbank Cup. iKaizer Chiefs yaphuma ku-Carling knockout. iKaizer Chiefs kangengene ke ku-M10 8 zange qualify. iKaizer Chiefs league ayithathanga. Baphulaphuli ke elo record alilihlanga tu xa kuthiwa kubekwa phantsi kuhlalwa phantsi kuyaxoxwa malunga naba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Abanye ke bawuthi ke bayifake leKaizer Chiefs ku-top 8. abanye ke bawuthi ke iKaizer Chiefs ngoku ingunumber 3 ina 54 points. iKaizer Chiefs ngoku iqualifyile kuCAF okwesibini, bawutsho kanjalo kabantu. Kodwa xa ukwazi ukucingisisa ujonge, ilahleko ibe ninzi kakhulu kwiqela leKaizer Chiefs kule season. Zizinto ke ezo ke thina sithe sabeke siyazijonga phambi kokubana ke size nesisombululo esifuna ukuza naso thina. Esethu isisombululo sithi iKaizer Chiefs mayikhangele umqeqeshi. Sesethu ke sekusisombululo esithi iKaizer Chiefs mayikhangele umqeqeshi omtsha ozokwazi uqeqesha iKaizer Chiefs phaa kwesizini ezayo. Injalo ke baphulaphuli ke ningangena ke nani ke nitsho into okubana nibona njani kule meko. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.